Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 12 macór 28 tarík 2019, añí Nur Hawalo. Onoráre Rohingya MCN ottú foilar cúrot mazé furan hotár noiya point. Ziyán añáráttu aziya monot tákileyó kiliyar no de tálla yían hoiyúm. Ar ICJ r kiccú hotá asé, ziín sorkari bafe maincé hoór, héçiyar kissú point ar kissú gom laganir hotá, ziyán not mazé tura bohút kúci aiyé, dec nái, báca, foriyar decór háñca háñci, zeddúr fari eddúr háñca. Tóile behétor añáráttu decót mazé añára duk faiyí, bicí duk faiyí, bicí duk faiyí, bicí duk faiyí, añára hoitó raá nái. Endilla duk faiyí. Héçe dukkór bútottú ekkán duk abbaró tái giyói, añára honókiyóre na corot diyí, naki corot yían noloibó buli tháriyoré nodidé, naki corot yían noóibou dé. Kiyólla duk faiyí dé añáráre Borma sorkare, Mog sorkare añáráre duk diyé dé. Añára dukkór zor hoçé. Mogor ham no, hoói faribó. Taráre uitará zodi dec di féladde óile, hítara dec loi faribó dé. Hon tará Borma ókkole zodi taráre dec di féladde óile, tóile tará dec loi faribó dé. Ki ettefak se dile faribó dé. Noóile honódin uddá ói nofaré. Agiyóre fundúi nozane, fundúi nozanar mazé kensar aigiyói dé fundót mazé ín tará ín uddá ói nofaré. Tará keéngorí dellibó. Agiyóre fundúi nofarí, fundúi nozani. Fundót mazé kensar aigiyói aksar Mogor fundót. Hín tará hoói nofaré, tará yó bóle dec lor. Honókiye dile uddá loiyóre sóoli raái nofaribó. Kiyólla, héttor elóm ola aijjó Mogottú toiyar no. Bas, uitará zetodin itaráre gaid goríyoré raké, hétodin bordac gorí faribó dé, hétodin. Kiyólla Bormát mazé Keyin koumor dóil powerful, foicá olayó, power olayó hom accíl. Hítararé rasta rasta goijjé dé Bormar sorkare. Ekkána gorí power diyóre bana. Keyin ókkol engori bicí mozbut gorí muúmikká accíl. Dec azad faile dile taráre age diya foittó. Bormaye ekkána gorí polisi háçaiyé dé keéngorí, yíanot tikkíri gorí túra gorí hissá lo, ar hissá yíanor mazé añára kissú faida gorí. Zibá niki Kambusa beng eng hoór, híba Keyin ókkolor beng. Kambusa beng uggúa Bormar mazé duñre dé íba Keyin ókkolor beng. Toi Keyinor thiañ beggín eçé bútore fargerai di, hoçé Bormar zettór decór bútore goillé gái, automatically tará mojbur óiyore rastat lami aizagói foijjé, tin fat tarár bútore. Hítararé ki diyé dui ek bosór? Tuáñra ki soódde? Freedom soódde né? Ki soódde? Tuáñraré decót mazé business gorá diya zaibou. Tuáñraré hár kissú súliyot diya zaibou. Tuáñrattú kittú lager? Eé, tuáñraré bank kúli diyum, tuáñraré account gorí diyum, tuáñraré en gorí diyum, on gorí diyum, on gorí, zedún gorá foredde né, tuáñra Keyin ittírancé zaga yían mazé ki goríba? Guñça Bormát aiyóre business goró, tuáñralla kúla en hoiyé mottor. Ziín fucá ola manúic asé, híin fosor goríyoré lori sori fare dé, híine aró udár dár loiyóre beggín decór bútore goillai, di félaiye añtkai. Di félaiye añtkai. Ekkána gorí demak estemal goijjé dé bana. Ziín Kambusa beng teng ziín hoór, híin Keyin ókkol. Tóile aziya korib 70 bosór thol engoríyoré uddá kessú gorí nofaré. UWSA Wa koum zibá hoóra, Wa koumottú hondila takot óiye, hoilé gom gorí takot óiye. Tarár army, tarár koubai ók cókuwang, Bormar bútore ítararé koubai ók cókuwang diyé dé. Aijjó hítarar thiañ, hítarar eçe, hítarar sób kissú sole, lekin Bormar matahátot. Koubai ók cókuwang diyé Bormar matahátor mazé asé dé. Zibá Wa koum en hoór. Kontrol goillé tará faittó. Ar héndilla koumor elaka, zaga síra Bormar mazé fottí koumor fottí zagat asé. Hítara foijjonto aijjó Borma sorkaroré honó dahottí sunni córak lari no fare. Kiyólla lari no fare? Borma sorkarottú ekkán adot asé, polisi asé. Manúicoré mojbur bana diyan. Hár halotor mazé decóttaré mojbur banai felaibó, hítararé tuáñraré sáñt dito no dibó. Tóile hétalla polisi yían ítara asmailé mottor manúic óranit fori zagói. Kiyá? Fak gorí gór fura di felaiyé mottor tuñí besára. Arekkán fura diyé íte besára, arekkán fura diyé íte besára. Ítarattú Bormar sorkaror torfottú, militerir torfottú maincé aiyóre sára dergái mottor. Rizik zottót hána fina dergái, gór dergái, ítara otometikli hóraf ói giyé. Te hétalla bóli Bormattú demak yían asé de hétalla. Bormar sairó dahottú ziín zongolor bútor tákiyóre tholeng goríbolla saá, hítara kamiyab ói no fare de. Maincóre mojbur gorí fela de hétalla. Kamiyab ói no fare de. Tóile Bormattí Moge dec loiyóre hókumot goríbo hoódde, tará di felailé uitará éilla loilé loi faribó de, noóile ítarar ki nái? Nizor fundor gú kensare hái feladde, tará hoói no fare de óile, tará uán keéngorí hoibó? Uán keéngorí ót faibo? Ettó duniya ekkán zargói de yían. Tará baáñte eéngorí loffa biya, fundoré baáñte loffa de, baáñte loffa de fundor hóbor nái, ettó duniya keéngorí hóbor loibó? Toi uitará zodi dedde óile taralla suhuliyot asé, yián buzá za. Tóile ebar añárar ocántir belat aiyó, añárar ocánti ki óiye de yián. Añárar ocántir mazé, Ruáingga koumor ocántir mazé, Mongdu, Busidong, Rasidong, musolman beci. E musolmanor elakar bútore hodún hodún obaiyén Mog aní diyé de tuáñra deikkó. Fottí ekkán oksur mazé, fottí ekkán oksur mazé fañssán sairgán, fañssán sairgán, sóuan háttán Mog fara aní, 10 gór fara, 20 gór fara, 30 gór fara. Mog fara híine manúic foijjonto há. Dekór, goru giló hái fela, sool giló hái fela, kura giló hái fela, manúic giló hái fela. Toi ziín za híin Mog híinottú hári ai no fare. Tóile musolmanor sairó dahottí fottí fara loiyóre mouka loi fore fán, musolman yíanttú za fore fán, héndila mouka loiyóre héndila zaga maudum Mog fara diyé. Mog fara buli hoiyóre militerir bol loi, fulicor bol loi, nasakar bol loiyóre, dase fara híinoré boa garai giyé. Híin ainné de hone Mog okcóre, Mog okcó goróinna zará asé, Rakan Birir okcó goré de zará asé, hítara anílo diya. Musolmanor bútore fosad golai dedde, Mog híin loiyóre. Musolmanoré suci háibolla. Forottí forottí tarár ugathá bana foribó en hoi. Musolmanor farar ugathá Mog táibo, duwa 10 farar ugathá Mog táibo, ek farar ugathá Mog táibo, ugathá ziín asé beggún Mog táibo en hoilé. Endilla uddúa soillé. Tóile añára beggúne yián hoi fari de, héçe zodi kura giló hái fele, goru giló hái fele, sool giló hái fele, manúic giló hái fele, iín hodún rakkóc. Añára ehón, añáráre beci issá zalaiyé diyó tará. Untí Mog aiyóre tarár gór duare táikke, híanttú neiliyóre baki ratiya Ruáinggare háitte. Hondila sáñs goijjé soóya. Untí Mog aníyore héçe raikké, ratiya neiliyóre at hañsór fara asé de ínoré ma goli Ruáinggare háitte. Héndila goijjé de. Tóile añára ehón decót zaibogolla kucíc gorír fottí báiyain. Decót zaibogolla kucíc gorír, hóre dhore ekka bec kom óile hoóde decót zaiyum boi, zeddúr fare eddúr kucíc gorí, háñcor mazé ho bosór tákiyum. Ekkán kucíc gorír. Lekin añárar bútore ekkán yián fikir asé né, yián sairó dahór Mog fara iíne de añáráre enguri zalaiyé. Eçé sairó dahór Mog fara iíne, noiya noiya Mog fara ókkol, natala fara ókkol aní aníyore eçé 10 gór, hát gór, 20 gór, 50 gór fara buli hoi hoiyóre diyé de. 20 goijja fara, 10 goijja fara, fañs goijja fara. Ene hítarare zagó diyé, góro baní diya foré bosór bosór. Kura fu baní diya foré bosór bosór Ruáinggattí. Manúic iínor zoriya de añára tái no fari de decór mazé. Iíne añáráre bicí zalaiyé de. Añára honó duniyai biyolare itarár honó nalis goijjí né. Añára duniyabi olaré hono itará nalis goijjé né? Itará añáráre Mog bútore bútore Mog gólai di diyóre, Mog iíne añáráre zulúm goijjé dé bicí en hoiyé dé, éilla goijjé dé yían de bekkúne zano, fottí farar mazé zano. Añára decót zaibar agottí duniya olaré hono iínolla nalis goijjílam né, Mog iínoré añárar ekkán corot asé, corot yíanor mazé Mog iínoré iínttu loi zagói foribó, zar zar farat tará tar dito há age ze farat accíl e farat. Iín eçiyar Mog hono, eçiyar eçé táiyo no faribó. Añára hono hotá yían hoóilam né? Héndilla hono añáráttu hoibár chance asé né? Mog iín de eçiyar no. Bekkúne zano, kiyótti 5 bosór, 4 bosór, 7 bosór, 10 bosór, hé dur óiye dé. Mog iíne de añáráre uijje. Añára Mog iínoré hono, iínolla hono nalis salis goijjí né? Mog iínoré, iínor corot hono añára honikiyóre diílam né? Endilla hono hotá demakot mazé hono asé né? Añára hono mikká ítarallá nalis goijjílam né? Kiyá ítara nalis gorí añára decóttu nurai dóile, añára nalis gorí tarare decóttu nura foribó. Kiyólla tará zar zar decóttu zogói, fottí zonottú ekkán dec asé, elaka asé. Ítara eçé zogói, ítarare eçé mustokil añáráre zulúm goríbolla di feçáiye dé. Añáráre ar zulúm gorí no fare fán. Tuáñra zar zar zagattú de zogói, tuáñra e zaga yían no, tuáñra eçiyaró no. Zogói. Añára hono duniyaré hotá yían hoiyúm né, kéyal goró gom gorí. Zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.